Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot ni Eduardo Neselia iti panagawid na ijay probinsya, tapno ipakita na tinagatang na abalay. Maragsakan mo't Neselia ang nakakita iti nasao abalay, gapo tanapintas daytoy. Iti ipapanmat da Eduardo kan Isadora ijay palengke, nakita da ni Danica amay sa abulsek, ngaungungtan timay sa atendera. Tinulungan daytoy ni Eduardo. Iti sabali abangir, inyawat adagos ni Belinda ti kwarta abulbuludan ti kabsat na, ngamsakbay na, binagbagaan na, papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan, ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Siguraduam na nga ibayad mo day ta akwarta iti nakautangam dino. Nakababain mo't no saan mo ang mabayadan adagos. Uwan ka day, nakadulakid din nga ibagbagayo manang, makapasuron kayo. Bagbagaan ka laeng, iso asahan ka ang gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas ko maidagad-adal ka pa'y laeng. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, day ta nakibarbarkada kan nagbisbisyo ti inararamid mo. Day tamanan ti bagam. Kanain mulat na nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti among nga isidir kanyak no saan na dayta? Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo? Amum ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan. Na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Isu adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputa saan kumat nga imbagakin ka nga agtrabaho ka ija abroad tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod day din na udi apa nagawid ko, sir. Manungarod nga aldaw ti bakasyon mo. Uray talong aldaw kumaa, sir, numabaleng. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gaputawan ti kadwami ka ni Danica dito'y balahe. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talong aldaw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni Jesyudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talong aldaw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Wan, mami. Wan, Ma'am Celia. Tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa uray no saan ka makakita. Kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga uray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa, ha? Nasken nga agawid ako ni Jesyudad. Gaputa dapay Sir rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkuita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kaslasaan ada kayo ti inauna, iti panangsungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinday di akamsat ko sipod pa'y. Takasano, na-spoiled namin, idiubing kami. Isumat lagayam, ha? Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko, ana. Wan kayam nana, madamag ko man. Awan ka ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idipim musay dagiti dadakkel ko.
nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko mamot anak yu itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Kat amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apan awan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab, tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan tamo na ti agluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gapot awan mat ni manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na ko nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpay sir, kayat dak nga agbalin nga anak, nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at indiferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa. Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanyak. Maragsakan lang amin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu, Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan ken ka. Wen nga rod, Gab. Amom, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlang ang timadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpot ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled dakan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapno adda kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak ken apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi ken ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun namin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadag iti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta mutla ang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kayat na nga agiskwela ka. Tapno maadaan ka iti napintas a masakbayan. Kas kadag iti nagbalin nga estudyante me.
agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iti abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawon ti kontratak iti abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mat unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, ururayak pala ang ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak, sa anak lata mapukawan iti namnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata ang nakadisplay day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan la dayta? Nabartag ka pa'y. Nilimanang may. Kaslasan ka pala naruam kanyak tunggal sa mga petak ni Timpalaya na bartag. Saan ka kadamam umamang sersermon kanyak? Ureno ka na yung nakabagbagaan talaga kastuyan ti aramid ko. Saan ko na may kati palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti in-into naram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinaadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nadakkelan, nagitan nakaw. Isama ka mudan iti biyag na. Adamat di inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbi iti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matlat serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanya nga ti kunana. Naskan ka no makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Isu na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod dayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir kadagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarak? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisurokan ka iti Braille. Isunalaeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kan ti pamilyami. Isong awan nga rod tinasken a pagbainam.
Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to itulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga yaw-awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Umadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar ming agpas ngay. Gaputan dakat nga rod iji da katugangak. Kasta ka di. O, sige nga rod, Barok. Alaam tulaangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna akto nagsubli ditoy, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, at dalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamot, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaunan. Iso na lang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok kita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamot, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talituing agpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko at talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katya amom. Siyakit, walang alawas ni liv ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabaho. Among Gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni mami maipapan iti day taabanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbartak, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada, iso asana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mon ti panagininom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Adupay ti aramidak. O sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidaen, ta iso ti ilutok. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga rod, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko, uray kaskasanaw. Ala, agina na kapaylaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen, ijay ngamin tayan ti School for the Blind. Iso ang masapol, amapan ijay syudad. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Danica ijay syudad. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.